Escuchanan di ur di Bos di Boneiru. Feliz feliz atardi na bosnan tur. Nos ta den nos programa di deporte di tur dia di siman manera bosnan a custuma cune di djaluna pa djabierne caminda nos ta duna bo tur e informacionnan al caso pa loke ta trata deporte aki na Boneiru. Esaki ta e radio Bos di Boneiru cu no ta pretende di ta number un, nos no ta pretende di ta number dos, tampoco nos no ta pretende di ta number tres, simplemente, hey, wak mi, nos ta nos mes. Crioyo, crioyo. Un saludo pa Feliciano Piloto, aya na cas ta sinta wak cu tur cos ta cana bon den e studio aki. Tras di boton nos tin Boris. Saludo Boris, ko bai? Ja m'a komende djadumingu nan a duna bo un dia liber pa bo bai hasi dushi. Bo hasi dushi si? Si? Bo hasi dushi? Ah, bon. Anto awoki, kon bo ta sinti bo awoki? Bo ta sinti bo bon? Un dia trankil, un par di dia trankil, òf e tristesa ta ei un ratu? Eh? Bo ta sinti falta di dje? Ai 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 ta sinti falta di dje, ta sinti falta di dje, pero e ta ei si, completo! Boris ta ei hombre, Boris ta ei. Un saludo pa Sharita Silva, piloto ta. Ey, segun mi awe ta diesdos, no? Awe ta diesdos di mart. Segun mi no ta erá, nos tin un kanta happy birthday wey. Bo no sa? Si, wak e cheque pa mi paso segun mi nos tin un hende masha special mes di e programa aki cu ta di fiesta awe. Laga nos cheque coy, segun mi Erika Mercera ta di fiesta awe no. Wak e cosi pa mi, djis bay riba Facebook wak cu ta berdad cu nan ta felicite, si ta asina ey, nan lo riba lo tin cu bay, bo lo tin cu bini, coy bebe nan tin cu bini. Un saludo pa Erika, Erika berdad bo a haci aña awe? Aha, laga mi sa, ma no e bisa mi ku ta bèrdat bo hasi awe. So segun mi, awe ta diesdos di mart, anto e bolo ku e koi bebenan no a yega studio ainda. Feliciano, bo sa ku Erika hasi aña awe? Laga nos sa. Laga nos sa, pasobra e koi por bai asina, i si. E no tin mag di bai asina. Mientras tanto nos tin a akumulá un kantidat di notisia di deporte pa bo sa, entre otro, Volleyball ta on! Volleyball ta on! Warda un ratu si, warda un ratu si. Volleyball ta on on. Tantu beach volleyball komo volleyball den Kompleho Jorge George Nicolaas. Ta volleyball ta on. Aya banda nan bo tin baseball òf ta softball tambe ta on. Mira ki deporte kuminsá ta drei zeta na Boneiru. Diferente rango di deporte ta drei. Ayera nos amigunan Eddy ku Rey ta tin kombersashon kendenan di di outonan di remol control tambe ta on. Mira ki selekshon di Boneiru tambe ta on. Mira keto den grandi tur notisia, tur radio emisora, tur korant aya na El Salvador na Merka ta Den spot e dianan aki ku Boneiru su nòmber ku ta bai enfrentá El Salvador, nan ta nan a anunsiá asta den un forma relámpago nan a anunsiá e diesun òf e dies binti un hungadornan di ekipo di nos selekshon di Boneiru. Di sigui ratu nos ta pasa riba e parti ei tambe nos a tende asta e e entrenador di ekipo di El Salvador tambe bisa duna su punto con e ta mira e parti ey tambe. Nan ta enfrenta Argentina, pero prome cu Argentina nan ta enfrenta ekipo di e seleccion di Boneiru tambe. Despues dia binti nan ta enfrenta e seleccion di Boneiru, no sa binti o ta bintiun, binti, pero despues sosiego un dia, despues pa nan topa ekipo di Argentina, despues Pa nan bai topa un otro seleccion tambe nos por wak pa bosnan aki rato tambe. Salvador, El Salvador ta bai e tres compromisonan cu nan ta bai tin den otro siman cu ta biniendo aya na Merca. Ya karchinan ta na benta pa esunnan ku ke wak e wega òf bai wak e wega por tuma kontakto ku hendenan di FFB tambe wak kon ki por hasi pa yena e avion tambe pa bai Merka pa bai wak selekshon di Boneiru. Sigur e stadion lo bai yena, lo no bai yena ku e hendenan di Boneiru, lo bai yena ku hendenan di El Salvador pasobra El Salvador ta. Manera nos a bisa bo aya na Merca tin bastante di e hendenan residencia cu ta bin di El Salvador. Sigur nan lo bay wak nan seleccion hunga e tres partidonan cu nan seleccion tin. Ke men di Boneiru ta bay hunga dilanti un publico basta grandi. I mirando tambe aya na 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 Merka tin hopi latino fuera di El Salvador tin bastante otro imigrantenan latino ku ta gusta futbòl, sigur sigur nan lo bai tin basta hende den stadion pa wak e selekshon di El Salvador enfrentá Boneiru ku ta no muchu konosí pa hendenan, pero Boneiru ta bai pa laga nan ser rekonosí ku Boneiru. Boneiru tin un bon selekshon, nos bisa un promedio, nos a hasi chèk e kos ei, e selekshon, e edat, e promedio di edat di nos selekshon ta hende rumannan, ta un promedio di bintidos aña, ke men un selekshon bastante hoben i kantidat di hoben ku lo bai ta pa sigur ku por bira e hóbennan ku lo bai karga nos selekshon e próksimo añanan ku ta bini i tambe traha riba nan parti desaroyo. Bon eskoho di parti di FFB ku e staf tékniko di Boneiru ku ta bou di mando di Rilof Janga. Pero laga nos kuminsá, nos a djis rèp op un ratu riba esei, nos ta ban over e ora i mesora tambe ku parti di vòlibòl ku tabata interesante den fin di siman ku tabata tras di lomba, hendenan di Bovobo, parse nan ta sprinchi sprinchi riba pia, nan lanta for di soño, nan manda e resultadonan di djadumingu òf di fin di simai pa nos, nos wak ku nan ta, nan ta bastante, hendenan ke ta hopi kontentu, nan ta hopi kontentu paso vòlibòl a kuminsá lanta kabes bèk na Boneiru, pero ke a pasa ku e otro timnan, nos ta ban wak. Ya mi dal e bril aki bisti paso e wowonan a cuminsa bay un poco tras. E resultadonan di e fin di siman cu ta tras di lomba den volleyball nos tin algun potret pa mustra bo stan den compleho Jorge George Nicolaas. Nos amigo Boris ta bay pasa nan pa nos mira mientras tanto mi ta duna bosan e resultadonan. E resultadonan di fin di siman. Ka tuma lugá tabata den beach volleyball di djasabra ku a pasa. MPB, tin un team di volley ku yama MPB aki tambe, vense Body and Bario. Aki nan na ekipo di MPB a gana di Body and Bario den dos set. Nan hunga tres set, den e promé set Ke men a gana den dos set, sí, dos set. Den, nan a gana dos pa nada. Den e prome set nan a gana binti un pa diesun, den e di dos set tambe nan a gana binti un pa diesun. Esei ta MPB. Oh, MPB ta, ta, mare, kore ku nan ta ta asiento, 21 asiento den parlamento, pero esei ta na Kòrsou nan tin 21 asiento den parlamento. Ey, ruman, ta politica mi ta hasi, no? No ta politica, pa mi tende ki rato ta politica nos ta haci. MPB a gana Body and Bario 20 den dos set, dos pa nada. Power Puff Girls vencio Ping Pow tambe a enfrenta otro nambe nos wak den dos set. E manera ke e parti aki dos, dos pa uno. Si, den e dos setnan of ta den tres setnan hunga caminda cu den prome set Powerful Girls ta gana ku skor di 21 pa 12. Den e di dos set nan ta gana 23 òf wara ratu nan ta pèrdè 23 pa 25 kontra Pink Pow i den e di tres set nan ta gana 15 pa 13. Esei a pone ku Power Puff Girls a gana e wega ei ku skor di dos pa unu. Dramátiko e weganan tabata ta. Bo tin tambe den di un wega otro tambe ka tuma lugá ta FMD a enfrentá e ekipo di UPB. Ta skera ta Union Patriótiko Bonoriano. Pa Union Patriótiko Bonoriano ta gana FMD ku skor di dos pa unu. Esei ta den fin di siman ei den tres sètnan a bai. Den e promé sèt UPB a gana ku skor di 21 pa 18, den e di dos sèt nan a pèrdè 21 pa 10 i den e di tres sèt UPB a gana 15 pa 10. Asina nan a bai ku e viktoria di dos pa unu riba ekipo di FMD. Raketa homo nan ta aktivo, nan a sali fe den gobièrnu, awor nan ta hunga vòlibòl. Nan a bai hasi deporte. Ke men bon, bon eskoho no, Boris. Ke men ta goberná mas, awor kin tin tempu p'e goberná, awor kin tin tempu pa hasi deporte. Un pabien na tantu MPB komo ekipo di UPB ku no ta sinta ketu, nan ta den mundu di deporte tambe awor aki. Kompleto. Na sine. James Kroon tambe bai hunga. James Kroon por bai hunga vòli? Laga nos sa. Tambe tin tres bia 30 a enfrentá O Girls. Aki nan tres bia 30 gana O Girls ku skor di 2-0. E men tur e dos sètnan nan a gana. E promé nan a gana 21-16. E di dos sètnan a gana 21-8. Nos ta ta laga laga potret ei drei riba nan pa hende nan mira ku vòlibòl ta on. Para ke vòlibòl ta on. Resultadonan di djasabra di vòlibòl, esunnan ku nos a duna bo promé ta den santu nan hunga kasi sigur no. Ke men di ta den beach vòlibòl nan hunga, futbòl di playa nan hunga. Anto nos haña resultadonan di djasabra di vòlibòl di sala tambe, kaminda bo tin Left Move a enfrentá FMD, Last Move a gana 2-1 den tres sèt. E promé sèt nan a gana 25-15, e di dos nan a a pèrdè 15-25 i Last Move a gana den e di tres sèt ku skor di 15-7. Let's Move a gana FMD den e partido ei. Otro weganan ku a tuma lugá tambe ta Falcon, Falcons venció Phoenix, Phoenix. Aki nan ta Falcon, Falcon a gana di Phoenix ku skor di 2-0 den e promé, den e dos sètnan. Tur dos a gana 25-5 ku 25-14. Esei ta e resultadonan di vòlibòl di fin di siman ei, tantu di beach volleyball y tambe di volleyball di sala den Complejo Jorge George Nicolaas. Mara keto amo. Volleyball a lanta cabes shonan. Haha. Nan drumi no, nan ta drumi mas. Awor ki nan lanta cabes pa nan no drumi nunca mas. Aha. Un saludo, un saludo pa Joe. No sé como de Joe, djaweps aki Joe ta den programa di deporte cerca nos invita, nos presentadornan cu ta Rey Finis y tambe Eddy Christian. Ke men pone bosan, bosan scucha cuanto cos volleyball ta bay tin. Tambe nos tin, tabata tin e torneo tambe, torneo independiente. Nos ta asina me ku yama. Nos wak ku ta asina me ku yama. Asodobo, Asosiashon di di Dominikanonan na Boneiru. Torneo Independensia Dominikano ka tuma lugá, el a kuminsá fe banda di dia 6 di mart nei. Lo kaba fin di siman i segun mi e torneo a kaba. Djasabra e torneo a kaba mara ke muzik ta dal masha duru mes. Komprende polisnan a bai pa bai kere ku aina nan a bai muzik. Bo sa e outonan ku tin hopi speaker grandinan asina riba dje. Mira ke kos ta zona masha duru mes. Mara ke aton zona heavy. Polis a yega nan a baha muzik pero polisnan a bai wak ku ta show di vuurwerk tabata tin. Esei tabata djasabra ku pasei. E weganan ka tuma lugá djasabra òf den fin di siman i tambe pa e torneo di sòftbòl di Los Dominicanos de Repúblika de Santo Domingo, Repúblika de Dominicanos. Dusha lugá ei ta, bo sa no por. Kiko? Tempo mi bai dal un trip aki ku e team narador di futbòl aki. Nos tin wak un chèns kuminsá no. Ora ku kampeonato ta pará ku tin aktividat ku kon ei. Charito a regla e koi nos bai dal un trip banda di Boca Chica neyo. Ya nos a siña Rayo Mar ta papia spañó. Ey e final di a tuma lugá e di hende muhé. Final di e damasnan a bai entre The Crusher Honeys, kareda nan tabata den 11 kareda nan a gana e wega ei di The Dreamers ku skor di 11-1. E pitcher tabata pitcher ganador tabata no mira pitcher tabata Saragoza Teodora na bate tabata Guzman Brenda a bai di 3-2. Boxhoven Virvienne di 3-2 anto pa e e men di Saragoza Teodora Saragoza tabata e picher ganador. Anto di su parti subcampeon nan tin ku nan tin ku specifica e kosnan un tiki mas. Duidelijk pa nos si. Subkampion tabata The Dreamers. Nan ta tin un kareda so. E pitcher pèrdèdor tabata nos pone e dama Jaliana Melan tabata e pitcher pèrdèdor. Virgentiki Polonio a bai di dos unu i Cortilina Martes a bai di dos unu pa ekipo ei. Den veterano di sinkuenta plus tabata ekipo di Asodobo ku a titulá kampion. Nan a gana di nos nos ku nos ku skor di shete pa kuater. E E pitcher ganadó tabata Perdomo Ricardo, relevá dor di Perdomo Benito i na bate tabata De La Cruz Jesus. De La Cruz Adoni, Adoni, ta esun ku ta toka DJ si no? Adoni Alonso i Hirom Emiliano kada uno a bai di tres dos. Anto e pitcher pèrdèdor tabata Helleman, Russell Helleman, relevá dor di Rafaela, Luis Rafaela i na bate Aley, Arlindo i Akeo. Esaki nos no sa su fam si, Akeo, kada unu a bai di tres dos. Final di hende hòmber kampion. Kampion a resultá The Crusher kontra ekipo di, nos wak kua ekipo ku a pèrdè kontra nan, tabata Red Sox. Nan a gana Red Sox ku skor di 19-5. E a gana Red Sox. E pitcher ganador tabata Jorginho Zaragoza y na bate tabata Mervin Kelvin, Kelvin Marin di sinku tres, Sainul Zaragoza bai di kuater tres, Brandon Jansen a bai di kuater tres, Meldrick Wiel di tres tres, Jorginho Zaragoza pitcher ganador a bai di tres dos, Richendel Morillo tambe a bai di tres dos, anto e rumnan tabata di Kelvin Marin ka dal dos, Sainul Zaragoza dal unu, Meldrick Wiel tambe dal dos horon, Zaragoza Jorginho tambe a score a dal un horon y Richendel Murillo tambe dal un horon. E subcampeonnan di Red Sox, e pitcher perdedor tabata Alberto Sandy Nabate. Nabate tabata ta Mercedes, Julio Mercedes, eh eh, Julio, amo, Julio ta bati si, di tres tres, un saludo pa Julio Mercedes. Tremendo, esei tabata den softball organisá pa Asodobo, Asosiashon di Dominikanonan na Boneiru, den nan torneo Independensia Dominikano. Esei tambe softball tambe ta on. Tambe ta tin, nos wak mas nos a tin. Nos wak aki, Feliciano manda un kos pa nos aki. Nos mira ki Feliciano manda pa nos aki. Sí, el a bisa nos, Happy birthday. E no hasi aña? Ah, no, mi kere ke hasi aña. Te, te, ki, nos wak, nos wak ki Feliciano ta bisa nos. Geven, vrouw, ah, 12 di maart. Sí, la señora Meltner hasi aña. Ah, ok. Bon. No, no se kere, no se kere. Mi ta America aki rato pa mi bo check koe ku ta berdad. No? Pasobra awendia riba Facebook tin yen hende fake. Yen hende fake riba. Asina ei. Nos wak ki noticia mas nos tin pa bosan di deporte. Interesante homo. Nos tin tambe para ketu den e ultimo dianan aki shona e ultimo weganan di campeonato di futbol di Boneiru. Amo interesante. No dje interesante si no. Nan ta interesante si, pero no dje interesante pasobra ya e teamnan ku a klasifiká ta konosí kaba. Aya bandanan bo tin Independiente ta wak ku e ta esun ku por drenta kaya seis pa promé bia pa marka historia òf ta Young Boys mes ta bai den kaya seis òf ku ta ATC lo drenta sorpresivamente den buelta di seis. E weganan ku tin ku tuma lugá, por ehèmpel djadumingu ta tin e wega entre Vespo kontra ekipo di Estrellas, kaminda Vespo a gana di Estrella ku skor di 2-1. Anto mañan djarason, mañan djarason ta Vitesse ta enfrentá nos amigu Raye Marta Uruguay Titans. Nan ta enfrentá den Stadion Antonio Trinidad. Tambe nos tin ku djabièrnè ora ei, djabièrnè un dje weganan ku ta e mustra interesante ta Flamingo kontra Young Boys. Flamingo lo bin tur ku tin. Den e wega aki nan lo bin no pa gana e wega so, pero nan lo bin pa hinka hopi gol. Nos ta kere ku ekipo di Atletico Flamingo di nos amigo Iron Rosario ku ku Karel Domacassé, Max Cicilia, Max no Max Cicilia no, Max Sumter, Max Sumter nan lo ta bin tur ku tin nan ta bai yena stadion hasiele oraño oraño or ta ros ros no su sa kua nan ta bai pero oraño oraño nan ta bai enfrenta Young Boys djabierne pa wak ku nan por kaba na nan por kaba na prome luga nan por bai wak ku nan por kaba na prome luga hinkando masha hopi gol mes. Anto Young Boys tambe lo ta bin tur ku tin. Young Boys ta bin tur ku tin pa wak ku nan por gana di Flamingo pa asina nan keda ku e speransa pa wak ku nan por drenta kaya seis. Anto ora nos a bira djadumingu, djadumingu awor ku ta dia diesshete di mart, nos tin e dia ei Real Rincon ta enfrentá ATC. Esaki ta interesante pasobra despues di e resultado di djabièrnè ora ku Flamingo, a nos suponé Flamingo gana dor nan hinka hopi gol, ta bai mira ki Real ta bai hasi ku ekipo di Ibis Rose ku ta ATC. Wak ku Real ta bin tambe pa golia ATC. Pa wak ku nan ta kaba na promé lugá. Ora bon, nos futbòl na Boneiru ta sumamente interesante pasobra si bo kaba na promé lugá, no ta manera ántes ya mas no. Bo kaba na promé lugá, bo ta gana un premio, bo ta haña un tayó, sa ku ta tayó e kuminda e ta hasi, pero bo ta haña un tayó si serka FFB, bo ta haña un tayó ku bo a gana e kampeonato regular, bo a kaba na promé lugá. Dja e bandanan ATC lo bin pa marca historia buscando tres punto pa wak kico lo bay pasa si nan ta gana e tres punto anto drumi den stadion wak ki ta bay pasa cu Independiente dja rason dia 20 cu ta net dia cu nos seleccion tin cu hunga Independiente contra ekipo di Alipio Gulu. Ku ta Juventus, ete? Shona, mi ta bai konta boso un redu. Ibis a rou, skucha bon. Ta konta boso un redu ki no. Ke no mira Ibi, a mira Alepio ku un tas ta kana rònt na Kòrsou mirando ku futbòl na Kòrsou ta pará. Nos a komprendé ku Alipio Gulu a bai dal un trip Kòrsou, nos a mir'é ku un tas den su man ei. No ta na aeropuerto Boneiru bo a mir'é si, na Kòrsou. Nos a mir'é ku un tas den su man, anto parse ku el a bai wak un par di hungadó aya na Kòrsou pasobra futbòl di Kòrsou ta pará ketu ketu, no tin nada pa bou aya. Ketu ketu futbòl di Kòrsou ta pará ayanan, anto Alipio a bai wak kiko e pon haña aya na Kòrsou. Kòrda bon, ta rede koi, ta redu, mi bisa nada, un redu mi a konta bosnan. Baby Serous a tende. Sí, Independiente kontra Flamingo, kontra Juventus djarason otro siman. Independiente gana del a paga lus di ATC ku Young Boys na e tur pareu el a paga nan ku tur eseinan. Un otro un komentario ku nos a haña ku nos a sinta ketu na dje Boris. Ora ku nos a kuminsá nan di nan a bin pa korigí mi riba sierto kosnan ku nos a trese den futbòl na Boneiru over di e Ekiponan mas abou, e sinku ekiponan ku ta mas abou riba e tabla, nan mester bai hunga den, mester lanta un divishon pa nan, un liga mas abou nei, pa nan hunga. E di ku mi asina ki si e no ta djakuerdo, e persona ke a bisa mi no ta djakuerdo ku mi, mi di kuné dikon? Ayi, bo sa na final mi a dun'é rason tambe. E di, Renny, nos futbòl na Boneiru ta e futbòl mas atraktivo tantu riba esun di Kòrsou komo ku esun di Aruba. Dikon? E di si, pasobra nos tin diesun ekipo kual tin un premio pa esun ku kaba na promé lugá riba e tabla di posishon, anto bo tin seis ekipo ta klasifiká pa buèlta di seis. Anto e otro sinku ekiponan ta klasifiká. Un tin kuenta ku ñoe ta keda foki. E sinku otro ekiponan den bòm ta klasifiká pa bai hunga Kopa FFB. Anto e seisnan mas ariba ta bai hunga pa kampion di Boneiru. Anto bo tin esun ku kaba na promé lugá haña un trofeo. Ke men, bo tin un trofeo pa esun ku kaba na promé lugá, bo tin un trofeo, bo tin premio Pa e kampion ku supkampion den e buelta di seis ku bira kampion ku supkampion. Anto bo tin Kopa FFB esun ku bira kampion ta bai enfrentá ate ta haña un kopa anto e ta bai hunga e kontra esun ku bira kampion di Boneiru. E kos si ta masha interesante mehor i no tin mester di tin segundo divishon. Outomátikamente ora bo ta den e timnan ku ta mas bou ayá bo ta bai hunga Kopa FFB. Mi tin ku nan si hòm, bo tin rason hòm. Nos no tin mester di segundo divishon na Boneiru. Nos ta mantené nos kampeonato asina aki. Ke premionan? Anto mi tin ku nan si, bo tin rason. Ariba Peru a kaba na último lugá den un kampeonato pasá. Ariba Peru a bai hunga Kopa FFB. Ariba Peru a bira kampeon di Kopa FFB. Anto ariba Peru a bai enfrentá e kampionnan di Boneiru ku tabata Real Rincon den Superkopa FFB promé ku kampionato kuminsá. Ya, nan a pèrdè kuater pa nada, pasobra ta nan mes no a tuma kosnan serio, pasobra ta ta un bon momentu pa bo reorganisá e ekipo i bin bèk i mustra ku bo ta kompetitivo den e parti ei. Awor, tin esaki tambe no. Bo tin mas ki skohe ku bo ta bai hunga den buèlta di seis? Abo ta bin hunga den Copa FFB. Anto esey ta den man di Independiente awor aki contra Independiente, ATC y Young Boys. Nan nan tin mag di scoge, si bo ta sinti bo cu bo ta un ekipo fuerte, bo ta scoge pa bo bay bay topa e trabuconan den buelta di seis. Of si bo ta sinti ku bo ta mas fuerte ku esunnan ku ta bou di bo, mihó bo bin hunga den Kopa FFB. Wak ku bo por gana un kopa ei bou bo. Si bo subi bai ariba bai tuma gòlpi tambe, bo a keda sin nada. Pero e ta konta pa e timnan grandi tambe ku ta bai den kaya seis. Esunnan ku ta drenta den kaya seis ku ta kere ku nan a kaba na promé lugá, bo tin magi keda fo'i kaya kuater anto bo a keda sin niun premio. Ke men di asina interesante nos kampionato di Boneiru ta, shownan. Ke men no mester niun, nos no tin mester di segundo divishon. Mi ta djakuerdo ku e persona ku a bin kòmbersá ku mi over dje tópiko ei. Mi ta masha di akuerdo ku ne, anto mi ta bisa fe wor aki, leu mai asuntu di segundo divishon ei, pasobra nos kampionato ta sumamente atrativo. Luti Balentin, bo a skucha? Tur hende a skucha? Nos kampionato tin hopi balor, pasobra tin premio pa parti pa asta pa esun ku kaba te den bòm. Keme esun Lipio Gulu, buska bo hungadónan numa. Buska nan ku hopi amor, pasobra te asta ora bo kaba den bòm, bo tin chèns di gana dos kopa. Bo por gana Kopa FFB, bo por gana Kopa Superkopa promé ku kampionato kuminsá. Asina, tin hende ku ta bai den, tin timnan ku ta bai den kaya seis ei, nan tin ni chèns pa gana nada, paso Ku ta pèrtá. Shownan, esei ta loke nos tin pa busta. Nos ta bisa bo ta Ricky, laga nos wak kiko nos tin aki. Ricky ta James Kroon, James Pablo Kroon tambe ta hunga volleyball hombo. Den kuai nan? Den sinkuenta plus òf den sesenta plus? Kuai nan James? Ya nos sa. James Kroon no. James Kroon ta un guy deportista de alma hombo. Para keto. Bin bek riba nos selekshon di Boneiru amo interesante. Nos selekshon di Boneiru ta bay enfrenta El Salvador otro siman dia binti ta boshi. Boneiru su nomber ta skeiru den tur media aya na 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 El Salvador. Kaminda nan ta hasta nomber pa nomber nan ta describi, bo ta sa esei Boris, describi kada hungador di nos selekshon. Laat mi pasa riba. Nos wak e noticianan ta drenta aki. Laga nos mira, si, nos wak, mi comparti algun informacion cu nos a haña for di El Salvador. Pais El Salvador, kico e medianan ta papia di nos seleccion, seleccion di Boneiru ayanan. Ta lo siguiente, nan ta bisa nos. Asina ki e ta un e noticia bai, ta un tremendo noticia mi ta tin homber. Te aki si, te aki. Shona interesante homber. Nos ban wak e nombernan di nos seleccion, e nombernan di nos seleccion. E e no, minuutnan ta bai liye liye aki. E ta bisa Boneiru a le re a releva e hungadornan. pa e duelo kontra El Salvador. Anto nan ta trese dilanti ku e ekipo karibeño ku ta Boneiru a pone su 21 hungadornan ku nan ta bai enfrentá El Salvador kuné. Anto esaki ta trata di e hungadornan kon e koki ta trata nèt awor ki bo ta pega esta baina no. Nèt awor ki e kos aki a pega, anto mi ta kere di trese e informashon ku nos haña for di El Salvador. Pero e no ke habri, mi sa ku internet a traha slow. Nos wak kon tal, nos chèk e otro ora i nos ta bai riba Facebook di FFB mes, anto pa nos menshoná nòmber di e hungadornan ku ta forma parti di e selekshon di Boneiru. Ku ta e hungadornan laga nos wak aki, Federashon di Futbòl di Boneiru. Nan a pone nòmber di e hungadornan, pero esun di esun di esun di kon yam'é di El Salvador nan ta deskribí hungador pa hungador ta ken nan ta. E 21 hungadornan ku a wòrdu skohé pa nos selekshon. Ta Dion Martijn, esei ta yu di, parse mi ta gumi ta yu di kua mi gai Martijn aki, Prem Martijn no, ta den, nos tin Sifmar Sentiago tambe ta forma parti di e selekshon, un di esunnan ku ta bin di pafó ku a hunga den selekshon U 20 di Kòrsou ta Gio Renis Felicia ta hunga segun mi ta famia di Jairo Menfen Oliana. E mucha homber ki ta. Fabio Irek tambe ta den. Frejan Michel, esun ku di su nivel ta muchu altu na Boneiru, pero te ainda ta hunga bala na Boneiru. Hungador di Atletico Flamingo. Nos tin Ruwently Martijn tambe ku ta un di e hungadornan di ku nan a manda buska na Hulanda. Bo tin Denjor Cicilia di dieseis aña, portero. Awor aki ya e ta bou dje tabla e tres latanan di nos selekshon. Quincy Hoeven ku tambe a bolbe bek den nos selekshon. E ta hunga pa Volendam aya na Hulanda. El a hunga un par di minütnan den Eredivisie. I bo tin Rijolino Stakenburg tambe ta forma parti di nos selekshon. Rigelino ta nos no sa den kua ekipo e ta hungando na e momento. E ta ta buskando ekipo ultimonan aki si, pero nos no sa, nos no sa. Adri Cerberri di Estrella tambe ta forma parti di nos selekshon. E ta e hungador di mas edat ku nos tin den nos selekshon, ku ta Adri Cerberri, Cerberri la nos bisa e nòmber bon pa nos no haña bòftá den nos kabes mañan ora nos ta na Rincon. Riley Martijn ta ruman di e otro Martijn, ku ta Ruwendley Martijn. Tres Martijn den nos selekshon. No sa ku ta tur ta famia, no, tur ta ruman si no. Riley Martijn tambe ta forma parti di nos selekshon. Jonet Clara, segun mi ta di Vespi mucha hòmber ki ta. E tambe ta forma parti di nos selekshon. Bo tin Giney Ronde. Tambe ta forma parti e longa caba den nos seleccion. Bo tin Jort van der Sande, un di e di 26 aña, Jort van der Sande, un di e sunan cu ta carga nos seleccion sigur. E ta hunga pa ADO Den Haag, ta practicamente den segundo division te ta top score. Nos tin Zacaria Lopez, un di mucha hombernan di Real Rincon, mi ta gusta mira hunga bala den medio campo, Zacaria Lopez. Nos tin Marcelon Purier, oh, otro guy, si mester aki ta nos ultimo homber, guy ta un defensa no, tremendo homber, nos a wak den seleccion ultimo hoy tambe. Bo tin e e Boroto, Roger, Michel, Anita. Tambe ta forma parti di nos selekshon. E gai ku di hopi palabra ta boroto. Bo tin Timothy Muller, tambe ta un dje ku a bin di pafó. Tambe ta forma parti Barry Sonnenschein, un di e otro hungadornan tambe di un tiki edat den nos selekshon. I nos tin Danjamir Cecilia ta forma parti di nos selekshon i Jonathan Libania. Aki den nos ta mira den selekshon ki tantu e hungador dos golgeadernan ku riba medianan te dos golgeadernan di tur tempu di nos selekshon ku ta e hungador di Flamingo ei anto ku Arton. Cicilia no ta forma parti di nos selekshon e bia aki, pero nan ta bai sigui traha duru pa den futuro nan sigui forma parti di nos selekshon. E selekshon manera mi a bisa bo ta un selekshon, nos ta bai wak e promedio di edat di nos selekshon, ta un promedio di bintidos aña, ke menta un selekshon bastante hoben Boneiru ta bai enfrenta El Salvador kuné. Nan ta bai pa enfrenta, nos ta desea nan tur klase di éksito. E DT prinsipal e direktor tékniko ku papel tu ta Rilof Janga na kabes, su staf ta konsistí di Frits Gerard Cicilia, Neftali Rier, Rick van der Mast, Pedro Rodriguez i tambe Koen Molijn, no, no kere ta Ibi, no, Koen Freriks ta forma parti di nos selekshon. Nos ta bai wak Pa bin trece bo cada informacion e e CV-nan di cada un di e hungadornan aki den e proximo dianan cu ta bin prome cu e seleccion wou enfrenta El Salvador. Nos a tin e, nos a ñele, nos a ñele hopi great di parti di El Salvador. Ma purba nan habri, mi no sa dicon e no ta habri awor aki. Caminda con nan ta describi cada un di e hungadornan di nos seleccion. Claramente kico bo por verwagt con ken nan ta, den cua ekipo nan ta hunga y tur. Anto e cos cu a impresiona mi masha hopi mes ta cu te na Salvador aya nan a describi por ehempel un Jan Cerveri ta hunga pa Estrella na Boneiro, masha great mes. Algun di e otro hungadornan di Boneiru cu ta hunga bala na Boneiru tambe ke men algo hopi great. Mi no sa cu ta di parti di Federacion di Futbol di Boneiru nan a suministra e informacionnan na e medianan di El Salvador pa asina tog pone e hungadornan aki un tiki den spotlight. Bo sa ke esaki ta nifica? Nos yegando na final di nos programa di deporte. E cos aki ta nifica tambe cu, bo, e hungadornan aki duna un bon presentacion. Kontra El Salvador, mi ta garantisá bo, e scoutnan di banda di Merka nei ta kuminsá abri wowo riba nos hungadornan hóben i duna nan por ta chèns ku nan por move den futbòl aya na Merka, kual nan por gana nan pan di kada dia, pasobra futbòl na Merka tambe ta interesante i bo por tin un futuro pa den futbòl na Merka tambe ku ta den nos regio. Interesante esei ta. Shona nos yega na e parti final, aki nan nos ta mira atrobe, shona ta no ta politica mi ta hasi, no ta politica, no bisa mi ta politica. James Kroon ta manda bisa nos aki ku UPB ta den hoofdklasse! Para ketu, kuantu asiento boso tin den hoofdklasse UPB? James Kroon saludo pa bo, un saludo pa famia, un saludo pa boso tur. Shona nos a yega na e parti final di nos programa. Nos yega na final di nos programa. Te mañan ku Dios ke nos ta ei ku mas informashon pa bosnan den e programa di deporte ku no ta number un, no ta number dos, nos no ta pretendé di ta number tres tampoko. Ata wak mi riba pantaya ei. Ta nos mes. Te ki rato. Djabièrnè diesinku di mart entre ochor pa djedosor, Bon Dut lo ta den Santana Katóliko ku akshon di limpiesa. Kòrda ku e bia aki ta djabièrnè i no djasabra. Mester di ayudo pa fèrf murayanan Parti dilanti i kòrta yerba. Ta pidi tur hende ku por, pa bini i duna un man. Doñonan di kèlder por pasa pa limpia rondó di nan mes kèlder i por fèrf nan kèlder tambe. No mester kòrda riba nos difuntonan tambe. Kòrda, si bo por, bin duna un man djabièrnè dia diesinku di mart di ocho or di mainta pa diesdos or di anochi. Esei ta un anuncio di bon dut. Kòrda bai Boris, bai fèrf. Bo tin kèlder ei den? Bo tin bo tin bo kèlder? Bai buska un kèlder anto ten'é limpi tambe rònt di dje ku tur esei. Esei ta bon dut. Dia djabièrnè dia sinku di mart bai fèrf bo kèlder yuda limpia den Santana tene nos Santana masha limpi i bunita. Anto lawor nos ta ora pa nos bai kome. Omira Snack, Awe Omira Snack ta ofresé nos, laga nos mira kiko tin, rabu di baka, roast pork chop, kalbas largu stobá. Esei nan tin awe, nan ta ofresele ku aros, bo ta haña ku aros moro, batata fresku asá, batata fresku halaseya, ta kua esei ta? Halaseya, su so òf ku spinashi. Bèrdura, herebé òf salada bèrdè. Na Omira Snack, anto ku ora bon Omira Snack, no den kaya seis, buèlta di seis, nan ta bai tei en grande pa bo sinta wak e weganan di futbòl bonoriano. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt Ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795, 36, 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or djanochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carira libremente na 785 30 09. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ki te ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven deks, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un holó ku ta bisa che, saka mi wayami. Holó malu di bestia putrí karni. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, esta un holor dushi, manera un holor di perfume. E ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Mister Sweeper ta dal e nechi nechi pa ambe babo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, Tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper ba tende? Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momento ei bo dilanti. Nan ta di vra vra vrum vrum, ba pidié. Vra vra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Ta sali bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. Klap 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 keda klap bo man hey hey pa nos ban alcansa. Disciplina te yabi pa drenta si e porta ta sera. Esaki ta un mensahe di Maduro Anchor Bank i Federashon di Futbòl Boneriano. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuechi sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia Ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djamars 12 di mart. Nos ta cuminsa awe cu un anuncio atrobe mesco cu ayera cu djabièrnè awo 15 di mart entre ocho or pa 12 or Bon Doet, e organisacion cu tur aña ta haciendo obranan di caridad, lo ta den Santana Catolico aki na Playa cu e accion di limpieza. Mi ta rekordá ku e bia aki, e aña aki, ta riba djabièrnè i no djasabra. I nan tambe mester di ayudo di tur hende pa fèrf murayanan parti dilanti i kòrta yerba. I ta pidi p'esei tur hende ku por pa bin duna un man. Naturalmente esunnan promé yamá ta doñonan di kèlder por pasa pa limpia rondó di nan mes kelder, kelder kaminda nan fam, no di nan mes, den e sentido di nan kaminda nan famia i nan ser kerido ta derá, i por fèrf nan kelder tambe. Pasobra mester kòrda riba nos defuntonan tambe. No kòrda riba nan solamente ora nan ta na bida, pero awor ku nan ta defunto, laga nan sosegá den un kelder, den un ambiente, den un santana limpi, kelder nèchi drechá, nèchi di fèrf. P'esei kòrda si bo por, bin duna un man. Djabièrnè bo, diesinku di mart, for di ochor di meinta te ku diesdosor, Bon Doet ta warda bo aya na Kelder, oh sorry, aya na Santana di Playa na Kaya Korona pa bin duna un man pa hasi e Santana limpi i e keldernan haña nan fèrf serka nan doño di e di e keldernan ku tin e keldernan den e Santana. Nos invitado awe ta Sheryl Kwidama, presidente di AFBW, e sindikato di Boneiru ku ta representá trahadónan boneriano den diferente sektor. Kuné nos ta bai kombersá riba e desaroyonan riba merkado laboral ku tin na Boneiru, ki ta e retonan, ki ta e menasanan, ki ta e problemanan ku nos ta enkontrando riba e den e sektor aki i ki ta e plan, strategia, Koperashon, manera di atendé pa tòg e AFBW sali na mas mihó posibel na e interes i bienestar di e trahadó i su famia. Charles, bon tardi, bon bini. Bon tardi Nochi, bon tardi tambe na tur ku ta tende nos, wak nos for di tur e medianan. I manera bo a bisa den bo introdushon, nos ta bai papia awe Den e mundu, mundu laboral ku tin hopi bai ben den dje, anto sigur nos lo papia di e lastu desaroyonan. Un promé kos ku mi ke start e aña aki bo ta bai kumpli, si mi ta kiboká, tres aña. Na 2019 bo a kuminsá, e kuater aña. Kuater aña. Kuater aña ku bo a tuma e batuta di defuntu Nilko Roland i reorganisá AFBW. I den e kuater añanan aki basta kos sosodé. Cuanto compania AFB ta representa? Si mi ta equivoca dia ba tuma over tabata cuater, Salt Company, BWM, Maria Dal, FCB. y Fundacion Cas Boneriano. Correcto. Ah, Bolap tambe ta tey e tempo ey caba? No, Bolap no ta tey. Dus cuater, cuater ta tey e tempo ey na 2019, 2020. Si, si, 2019 na acabamento y aña ta ta. Si, correcto. Cuanto compania tin e e aña despues cuater aña afiliá? Bon, despues di e cuater aña nos tin sigur un diescuater pa diescinco, cual bo por bisa hoy nos a crece cu diesun compania. Ke men diesun compania nos a crece, e tempo ey tambe na membresia bo por a conta por ta un shen, anto ora ki nos tin sigur mil un shen. Ke men nos a crece cu casi mil miembro. Esey ta nifica cu e sindicato a crece Na membresia i na kompania ku ta representá. Sí, sí, e sindikato ki bo sa, no mi por bisa bo ku nos ta hopi satisfecho i nos ta eksitoso, anto den e kuater aña nos a hasi e trabou sindikal i bo mes ta mira e resultadonan t'ei i ta un ta yama otro, no un ta bisa bo sa laga nos tambe bira miembro di e sindikato ei, anto asina nos a krese yega te na 1100 miembro ora aki. As we speak, manera nos ta papiando aki, tin Indikashon ku tin mas kompania, mas instituto, mas organisashonnan ku ta mustrando interes pa ke afiliá? Sí, sigur nos tin un dos ku ta hopi serka, ke men nos ta spera ku e dosnan aki tambe lo hala serka, anto e ora ei nos ta bai yega un dieseis. Éksito ta un, mantené éksito ta di dos den e sentido ku e Organisashon mester karga e éksito aki no solamente ora ke nan bini pero pa pa e kontinuidat. Boso nan ta trahando riba esei tambe? Sí, esei ta sigur. Nos a deklará for di aña pasá, nos a bisa ku e aña aki. Nos ta bai kuminsá ku formashon i nos ta trahando riba dje i nos lo bai tin un plan di bo por bisa di kurso, di workshop, pero nos ke hasiel e tambe pa henter bo por bisa e lastu ocho lunanan i asta bòltu den aña 2025. Dikon? Pasobra e ora ei, pasobra nos sa di nos amigunan di FTA i ta nan nos ta bai aserká awor aki tambe pa bin ku nan tin sigur un ocho pa dies modul, módulo. Anto nos ke buta fechanan Anto pa asina e kana henter e modulonan aki, ke men di le bai bira un trayekto gewoon di e ocho lunanan aki pa drenta otro aña. Si. Anto bosan énfasis ta pa forma liderato riba nivel di shopsteward òf nivel di direktiva tambe? Nos ta kuminsá riba tur, riba shopsteward, riba miembro mes tambe ku no ta tin niun posishon pero pa bai den direktiva tambe ta pasei nan tin un sistema di bo por bisa di opleiding di kurso hopi hopi versá i hopi amplio enton nos ta bai hasi uso di dje. Ok, ke mester por nos fecha awor aki por pisa tur hende ku ta interesá den mundo sindikal prepará Lo bini fechanan ku bo por kuminsá bai den kursonan básiko, kursonan mas avansá, pa asina bo tambe haña mas konosementu di derechonan laboral i kiko ta pasa den e mundu ei. Merkado laboral di Boneiru tambe a krese. Di e biekinan bo ta mira atrobe, bo mes ta kabe bisa ora kuantu kompania, kuantu miembro. E tin retonan, e tin. Kosnan ku ta sosodé ku ta hala atenshon hopi di nos. Kos positivo, pero kosnan tambe ménos positivo. Laat nos kuminsá ku esunnan positivo. Kiko nos ta mirando den e merkado ei ku ta positivo? Bon, positivo den e merkado laboral ta ku bo por bisa tin hopi konstrukshon, nos tin hotèlnan, nos tin tambe ku lógikamente pueblo a krese, esei ta nifiká ku tòg tin trabou. Tin trabou. Trabou mi ta kere Tei trabou, tin trabou p'esun ku ke tra, pero esei ta e parti positivo. Mi ta sigui mesora ku e parti negativo. Pero na e momento ku tur esakinan tei, bo tin e parti negativo kual ta nifiká ku hopi dunadó di trabou tampoko no ta sigui e leinan. Nan no ta sigui e leinan laboral bes ku nos tin, nan ta hasi i deshasí den kaso ku nan ta laga trahadónan traha hopi ora. Nan ta firma kontratonan ku bo ta puntra bo mes ta ki tipo di kontrakt esaki ta. Ta kontratonan ku nan ta laga hopi kos afó, hopi artíkulo ta keda afó. I tambe bo tin e sistema di, bo sa e sistema tòg trata trahadó malu òf Den den relashon. Den relashon komo hende bo ta haña ku papia malu, ta aki ami ta manda, bai hasié. I asta bo ta bai dje lewe ku tin. Trahadó ku ta bira malu ku no ta haña ni e sèn di malesa. Ke men di tin hopi kos ku ta tumando lugá ku nos ta bisa por mion. Awor, e puntonan ku nos ta wak ta ku sea e hendenan aki no sa e lei, Òf nos ta papia brutu kla ku nan ta abusador, ku nan ta abusá, ku ta tipo di dunador di trabounan malafide ta hasiendo e kosnan aki, e aktonan aki, ku sigur nos pa sindikato no ta tolerá esakinan. Tin un plataforma Diálogo Sentral kaminda tin tres grupo sintá, entre kua sindikalismo pero tambe dunador di trabou. E tipo di temanan aki ta dos banda atrobe, mehorashon di di kondishonnan laboral, pero di otro banda tambe loke bo a kaba di bisa, abuso di labor, eksplotashon di trahadó, nan ta ser, nan ta bini na mesa. Sí, bo sa, nos sigur den Diálogo Sentral ta papia over dje kosnan aki i nos sigur tin henter un agenda ku nos a proponé pa bini den e reunionnan ku ta bai bin i nan bisa bo tin un punto sigur ku nos ta bai trata ta e asuntu di e nul uren kontraktnan. T'e asuntu ku e kontrakto aki nos ke tòg pa wak e mas mion, pasobra nos ta ripará ku hopi dunadó di trabou ta hasi mal uso di dje. E ta bon, e ta un kontrakto bon, pasobra na e momento ku si bo tin un trabou pa un par di dia òf un trabou ku bo ta bisa mi mester un hende awor aki pa hasié, e ta traha perfektamente. Pero no por ta asina. E traha perfekto dos banda, no? Sí, tantu pa e dunadó di trabou ku pa e. Bo E tin mester tuma hende permanente. Tuma den servisio permanente i tambe pa e e trahadó ku ta bisa tende ami no ke traha largu na un kompania òf mi ke traha hopi ora, mi ke dis bai pa e proyekto i despues di tres luna mi ta bai mi kas. Pero lokual nos ta ripará i lokual nos ta mira i nos tin prueba di dje ta ku nan ta tuma e hendenan aki pa nan benefisio riba e tipo di kontrakto aki, anto bo ta mira ku nan ta usa hende aki tres aña òf nan ta tum'ele pa Pari ora, pero bo ta mira kende ki ta traha mei 360 ora. Ke men di aki tin un mal abuso di e contracto aki. Anto nos sigur den CD como Sibo lo tin caba e punto aki riba mesa pa nos por delibera riba dje. Bo a haci un analisis of sindicalismo a haci un analisis cabe cu ta pa falta di ley cu regla of ta pa falta di burla ley cu regla Of ta falta di control di ley cu regla? No. E leynan t'ey nochi nos tur conoce nan. Ke men nos sa cu nan t'ey. E leynan aki ta conoci tambe pa SZW cu ta e organisacion, e departamento cu tin cu haci e trabou y controla e leynan aki. Ke men nos no ta kere cu ta pa falta di ley, pero si nos ta kere cu ta abusamentu di e ley, no sigui ley, y tambe bo tin un pida cu sigur nos como AFW, como SIBO lo bay combersa cu SZW, sigur e departamento di e inspectornan, anto pa check tog Kiko ta pasando i pa tende di nan tambe ki plan nan tin. Pasobra si bo haña bo ku e situashonnan aki ta birando dia pa dia mas grandi, ta nifiká ku nan tambe mester bin ku un plan kon nan ta bai ataká e problemanan. E problemátiko. Si. So sindikato so no No, por no, no, no. Trouwens, nos nan tin outoridat pa. No. Oké. Sindikato por señalá, e por avisá, e por yuda solushoná problema, pero nos no tin outoridat. Un otro punto den e mercado laboral cu ta hopi remarcabel ta cu nos tin hopi loke nan ta yama permit di labor importa. Es hende cu mester bin. E grupo ey e ta e ta organisa? No, e grupo aki no ta organisa y bo sa anochi ta duele pa bisa pero e grupo aki tambe ta e grupo di mas grandi den e sectornan cu tin e problemanan aki. E sektornan ku nos a señalá i ku nos a analisá ta e sektor di horeca, bewaker, nos a bira mira unu ku tambe bin aserka awor aki ta e sektor di limpiesa i tambe bo tin e sektor di Konstrukshon. Konstrukshon, korekto. Anto bo ta mira ku netamente den e kuater áreanan aki, sektornan aki, Bo tin hopi manera nos ta bisa hendenan ku ta bin traha afó. Imigrante. Imigrantenan. Bo tin masha hopi di hendenan aki netamente den e sektornan aki i e sektornan aki ta e sektornan ku no ta afiliá na un sindikato pa hopi rason ku nan tin anto ku nan ta bisa ya nan lo no afiliá na un sindikato i ta e sektornan tampoko ku no ta sindikalisá paso si bo wak e parti di horeca ta e úniko Orienshon ku nos tin sindikalisá ta e orienshon e hotèl di Divi Flamingo, pero e sobranan no ta sindikalisá. Pero si nan no ta sindikalisá, bo sa tin pensá di hasi un enkuesta òf un análisis òf hasi pidi un buro hasi un investigashon kiko por ta e motibu? Pasobra hopi bia bo ta tende si pasobra nan tin miedu, miedu di represaya, pero mi por maginá mi ku ta esei so ta e motibu. No, bo sa ki ta e motibu E motibo e represaria ku e miedu tambe ta esun sigur unu di nan, pero bo tin tambe hendenan aki ku por ta no ta keda largu i tambe bo tin hendenan aki ku bo por bisa e patron anto a firma pa nan bini anto e nan no ke bai òf nan ta haña ku e patron a hasi nan un fabor no anto nan ta loyal na e patron anto e ora ei nan no ta bai un sindikato paso Sigur e patron lo bisa ku nan a traishoné etc. Ke men einanan ta hunga un ròl hopi grandi i hendenan aki sigur e miedu tambe t'ei, ke temor di pèrdè trabou, nos sa tambe ku te hendenan ke a firma pa nan, despues nan no ta rèk na estadia. Ke men di tin den e mundu aki tin hopi kos, sigur pa e imigrantenan aki, ku nan sigur lo no afiliá fásil na un sindikato òf mester ta un imigrante ku ta biba akinan hopi aña kaba Anto e si e tin su permit of e ta legalisa anto e hendenan ei si lo forma parti di Anto ta den e grupo ei den e sector ei bosan ta topa e e e abuso laboral mas grandi cu no tin contract firma of contract firma nan ta yama cu cu condicionnan. Ku ta kuadra mas den aña 2024 ta den e grupo ei bo ta. Sí, sí, sí. Paso bo por mira ku den manera mi a bisa e kuater sektornan, anto ora bo wak tin manera un kompania den un dje sektornan aki, ora bo wak su kantidat por ta binti hende ta traha pero diesdos ta imigrante òf dieskuater ta imigrante ke men seis so bo por bisa ta antiano boneriano. Ke men di e ora ei kita sosodé hopi biaha aki tambe ta bin ku nan kontrato na hulandes. Einan kaba bo tin e problema di idioma. Anto tambe ku e nan ki ta traha hopi ora, hopi ora nochi. E nan ki ta traha 12 ora pa dia, 14 ora pa dia. Ke men ora bo wak e kos aki den su totalidat tin un abuso laboral hopi grandi na Boneiru i Nos sa tambe ku Anthony Nicolaas a gradua ku su doktoral skibiendo un buki di diskriminashon i den e buki tambe e ta señalá e konaki. Kemey lokual el a hasi estudio, el a investigá, ta nos anto komo sindikato ta haña nan tur dia presentá nos dilanti. Kemey ora nos ta papia, nos ta papia di emoshon sindikal, no, nos ta papia di e pruebanan kual mi tin huntu ku mi aki. Anto si bo por mira un. Bo por bisa un un contrato di cuater articulo bo ta puntra bon ta ta ki unda e sobranan a keda ki ki kiko hende aki tin ke men di e dunador di trabou ta traha e contract aki na su beneficio y na ningun beneficio di e trahador. Trahador ok e ora bo ta yama cu e problema cu ora cu e tra tin bin un conflicto Mi ta magina ku nan ta bin serka bo na sindikal i pero firma ku un kontrakt ku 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 nan a firma si bo puntra nan nan a pone kuchú riba bo kabe na bo garganta òf pistola na bo kabes no pero bo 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 a bisa mi promé ku programa kuminsá ku bo a yami por ehèmpel ku un hende ku a traha riba un nul ura kontrakt pero e tin kasi dos aña. Of e tin tres contract caba cuminsa fe na aña 22 ta trahando 165 ora pa luna. Sí. Otro mi ke ba duna un ehempel di un mucha homber of un bewaker cu a traha 260 of ta 300 ora. Pico ora. Nan pag'e overtime, nan pag'e gewoon e e. Sí, tin, tin, manera bo a bisa anochi, tin hopi kos ta tuma lugá, pasobra manera nos a papia hoy, manera bo ta bisa, e hende aki ka drenta ku e nul uren kontrakt na kaminda bo mester a kambi'é. Sí. Na kaminda e dunadó di trabou mester a kambia su kontrakt hasié un kontrakt di kuarenta ora. Sí. Oké. Pero nan ta sigui. Pero e hende aki, p'e dunadó di trabou, e tin ku lubidá i kibuká ku e hende ke a bira Permanente. Sí. Ke men e hende ki tin tur derecho, e ta permanente serka bo. E di dos ta e asuntu di e orario. Nos ta mira i nos tin den nos poder hendenan ka trash 360 ora. Ora bo wak kon esaki ta wòrdu kontá, ta gewoon 360 bia Por ehèmpel dies dòler. Kaminda ku e trabou ku hende ke ehersé ta trabou di dieskuater ora ki men for di e di seis, ocho ora despues tur mester a bira shen bintisinku, shen sinkuenta dependé dia i orario na shen setenta i sinku i asta dianan di fiesta i djadumingu dos shen por shento. Ke men nos ta mira salaris slipnan Ku no tin nada dje kosnan ei riba dje. Anto nos ta puntra e ora ei, kon bin tambe e trahadó tin tres aña ta traha bou di e situashon aki? Pasobra e trahadó, n'e momento ku e reklamá e dunadó di trabou, e tin ku avisá e kosnan aki na SZW. Pasobra akinan e dunadó di trabou ta violando ku leinan laboral. Pasobra esakinan ta preskribí den lei. Anto dikon Ora bo wak e brutu bisa e ta hortando e trahadó. Sí. Anto e ta hortando e trahadó i e trahadó tambe ta permitié sigui hort'é. Pasobra na promé luna por ta bo por hasié, bo por tum'é, pero e di dos luna bo no por tum'é mas. Ke men ora bo wak tur e sèn di e porsentahenan ku e trahadó mester ta tin den su saku a keda den saku di dunadó e trabou. Ke men di tin hopi kos den e mundu aki ku no ta bayendo bon. Anto ku nos sigur ta bisa ku instansianan tin ku lanta i wak e asuntunan aki. Bosan ta duna e kehonan aki na, bosan, laat mi pone así, tin relashon ku Departamento di Asuntunan di Labor i Trabou? Sigur. Na e momento ku nos haña e kehonan aki, nos sigur ta yama nan, nos ta traha sita ku nan, nos ta bai serka nan, nos ta presentá esakinan I nos ta wak tambe manera depende e situacion, e casas cu nos tin, pa wak tambe con ta yega na otro hunto cu e dunador di trabou. i nos huntu ku SZW tambe pa wak kon pa yega na areglo i wak kon pa atendé ku e kosnan aki pasobra nos sa di lokual a pasa siman pasá kaminda ku un dunadó di trabou di un kompania di Bouwaker ta bisa e trahadónan ku promé aprel nan no tin trabou mas. Ke men di esaki sigur ta Kasonan ku nos ta yama SZW, nos ta papia ku e trahadónan i nos ta wak kon pa yega na areglo i kon pa solushoná. Pero hopi bia nochi e hendenan tambe ta yega na nos porta na momentu ku e kos pasa. Anto ya, nos sigur no ta laga nan na kaya, pero nos ta wak kon leu nos por yuda. Tin bia tambe nos no por sigui mas. Pa motibu ku bo ta ripará ku hopi bia no tin e informashonnan di e dunadó di trabou tampoko. Ke men tin un kaminda no e ta para ketu. Pero nos awor aki sigur ku e situashon ku a reina siman pasá, nos ta kaminando e kaminda i nos ta spera ku lo bin un solushon favorabel pa e trahadónan. Si tin keho Hopi di loke ta trata abuso laboral, violashon di leinan, nos tin un departamento di inspekshon di labor ku tin instrumentonan segun bo pa atendé ku e problemátiko aki? Sigur ku si, Roch. Mi tin nan mi dilanti aki. Ta e arbeidsinspectie tin ku atendé ku tur e problemanan aki. Anto e ta bisa bo bon kla Ku e parti di regla, e dunadó di trabou tin ku biba ku e regla, anto ta nan tin ku kontrol'é. Nan tambe tin den nan poder pa handhaaf, ta nifiká ku bai kontrolá manera pidi, den e kaso aki sigur e arbeidslijst. Nan por wak tambe salarionan, eh. Nan por wak tambe manera e lokual nos a papia di dje aki, e orario kon e ta wòrdu pagá. Pasobra bo ta violando lei. So si bo ta tin ku paga 50%, 25, 175 te 200 i bo no hasié bo a violá lei. Anto inspektornan aki tin tur e kos aki den nan poder, tur e toolsnan tin, a te kasi dos a vir. Ku sigur ku nan por warskiu, nan por duna chèns, nan ta kontrolá overtreding, djei nan ta na bo tantu dia pa bo drech'é, nan ta bin bèk, si bo ta sigui hasié nan por but bo. Ke men di nan tin tur, si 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 si, e ta pará aki tambe ku nan por bai Ministerio Públiko, ke men di ta dependé kon leu i e overtreding kon grande ta. Bo, ku bo, na bo konosementu nos tin sufisiente inspektor òf nan tin problema ku kapasidat di kantidat di hende? Bon, mi ta kòrda par di tempu pasá segun mi e SZW a bai den ter den un reorganisashon pa e parti di inspektor i mi sa ku e tempi ta tin diferente inspektor nobo ku a bin traha na e departamento ei. Kemey mi ta kere por ta esei no ta e punto pero mi ta kere Ta sigui nan tin ku sigui hasi nan trabou i bin ku plan kon pa nan bai atendé. Pasobra n'e momentu si e kos aki nan no pake òp mesora e ta krese. Ke men mi ta kere ku nan lo mester tin un plan i sigur añan de kehonan aki pa kon nan ta bai aktua i tòg kontrolá e dunadó di trabou malafidenan aki i wak kon pa papia ku nan i si tin overtreding pa nan por atendé ku nan. Den e kompanianan ku bo ta a representá, naturalmente e fenómeno di e sueldo mínimo a un ròl. Kon den e dieskuater kompanianan ei bo ta abo ta analisá, evaluá di e impakto segun bo ku el a hasi, sea positivo òf negativo, ku bo por kompartí? Bon, den nos kaso e dieskuater kompanianan nos por bisa ku pa e parti minimo loon el a bai hopi bon. Nos sa ku kompanianan ku tabata abou di dje a hasi reparashon mesora i tin ku hasi reparashon bo por bisa gigantesko. Bo tin ku a hasi ku e laga nos bisa e sinku shen dòler pero bo tin tambe ku a bai te shete shen te ocho shen. Ke men di Diferente kompania a hasi reparashon, tin ku hasié e manera mi a bisa ku un total di un montante, tin ku hasié tambe ku porsentahe. Mi por bisa bo ku sigur hopi dje kompanianan tambe ku nos tin representashon no tabata kai, no ta ta paga niun hende bou di minimo loon. Nan ta tin e sistema skala skal, sistema salarial ku nos ta papia di dje, anto e kas salarial ei ta ta hopi ariba. Nos sa tambe ku nos tin ku tòg wak pa e di dos subida. Mi ta kere na yüli nos por tin un miñon bista. Kon esaki su resultado lo ta. Sí, pasobra awor aki tòg bo tin e parti ku el a subi di 530, ainda por ta bo no ta mira ku esun ta bin yega serka di esun mas ariba. Pero nos sa i nos ta mira kaba ku na e momento ku e subi si ku 1750, einan si bo ta bai mira ku e ta bai yega hopi serka di e otronan. Anto p'e kompanianan ei, p'e organisashonnan ei nos tin ku bai mesa Pa wak kon nos ta regla esaki. Bosan a anuncia e compania caba cu pa tene cuenta, awe nos ta mart, tres mei, ta tres luna mas falta. Nos Si cuminsa sinta na mesa y Nos discuti. a papia caba cu bo bisa shop steward cu trahadornan, otro siman nos tin e lastu compania cu nos tin papia cu e trahadornan, anto dje ori pa nos por manda avisa e dunador di trabounan aki, anto pa nos sinta na mesa I buta e bo por bisa e ehèmpelnan di e 1750 ku e otronan anto pa nos por wak kon nos ta regl'é. Kon por Sí, solushoná esei. I korekto. pero bo tin ehèmpel di kompanianan ku ya a tuma e sierto desishon ku bo por tin, laga bisa bo tin un referensia. Sí, sí, nos tin un referensia amplio pasobra nos a pasa den, nos a ta tin diferente modelo ku nos a usa i ku otro kompanianan a tuma, ke men di nos lo tin hopi eksperensia i Modelo pa por avisá es hendenan aki, bo por bisa konsehá nan anto pa hasi esaki. Bo ta tribi di bisa ku pa e parti di aspekto di salaris ei tin un un trankilidat laboral, un pas laboral hopi hopi tangibel, dus ku bo ta mira kla ku hendenan ta kontentu den den tur e sektornan ku bo ta representá ei? Sí, esei ta sigur. Mi por bisa hasta ku den e pueblo mes mi por mira esei. Ke men ta bai pa e trahadónan so òf esunnan ku nos ta representá, pero bo ta mir'el tambe den otro. Pasobra nos tin i nos ta mira organisashonnan ku no tin representashon sindikal ku tòg a tuma esaki na serio i a aplik'el e manera lei ta preskribí. Pero semper bo tin esunnan tambe ku ta burla di lei, ku ta e tra e dunadó di trabou malafidenan, ku tòg ke tene bo e lei, ku ta bin konta bo diferente kuenta ku si e kòke a dal nan duru. Pero nos por bisa bo i nos por bisa e pueblo ku tur esunnan ke la dal duru ta esunnan ku nunka no ta ta sigui un Un kas salarial ta esunnan ku nunka un ta ta duna un subida di sesenta sesenta paso òf sinkuenta dòler. Si basa esei, awe lo bo no ta tin un saka sinkushen dòler den un tiru. Ke men di no sa sigur ku e ta tin ku bini i no por a sigui ke 40% di pobresa, anto no por a sigui laga trahadónan ta traha i hañando e salaris ku nan ta ta haña. Ke men di nos ta bisa ku si abo ta ta un bon dunadó di trabou i bo ta hisa e salaris, lo awe lo bo no ta tin ningun hende ku e mínimo loon den bo organisashon, pasobra lo bo ta ta riba dje, ke men awor aki ta benefisio so lo bo por ta tin. Bo ta kere ke lès E dunadó di trabou a siña les ku minimum loon, e mester mir'é komo minimum pa henter su bida, pero ku ta un sueldo ku un hende tin ku kuminsá kuné, anto e tin ku krese den e kompania. Pasobra loke nan a hasi hopi, nan ta bisa, e lei ta bisa mi minimalmente mi tin ku paga sinku dòler, i si e hòmber por tin kuarenta aña ta traha òf e por tin dies aña ta traha, ta sinku dòler mi ta dun'é. Bo ta kere nan a siña les así? Bon, e Bo tin sigur. sa ta bo les. Sí, sí, Dor di sí. no a pag'é, bo a paga di repente 40% di oumento. Sí, wak, mi no por bisa ku nan a siña e les sigur. Wak, un kos mi bisa bo esunnan ku tin representashon di sindikato, eseinan ta den tur cao nos ta regl'é, ke men esei hamas hende por Kuminsá un kaminda kaba meskos ke minimo loon. Esei no ta bai pasobra den nos CAOnan bo tin e stapnan kada aña tin subida. Periodiko. Periodiko tur eseinan. Pero pa organisashonnan ku no tine mi ta spera ku e dunadó di trabounan aki a siña nan lès ku awor aki nan lo subi maske ta 60 dòler 50 dòler tur aña na nan trahadónan pa evitá Ku den futuro algu asina aki por bolbe ripití. Pasobra si bo ta sigui mantené hende na e mínimo louni pa 20 aña largu, ta nifiká ku segun ami bo ta un abusador komo dunadó di trabou, pasobra bo no por ta mantené un hende 20 aña largu den meun salario, den meun funshon. I ta loke a pasa. So ta kasi 13 pa 15 aña, 20 aña mes segun mi a komprondé e kos aki ta asina aki. Ke men nos no por ripití atrobe i mi ta spera nan a siña dje lès aki pa. pa e kos aki no bolbe ripití atrobe. E impakto ta ku sindikalismo a atvertí tur hende p'e ta ku e lo bai tin subida di preis di produkto i servisio dor di oumento. Pero e atvertensia no tabata ku no por subi, pero e atvertensia ta pa no subi eksesivamente sin hustifikashon, sin motivá, dus subi pa subi. Ki eksperensia bo tin? Bon, mi por bisa bo ku bèrdat tur kos a subi den tur sektor i asta sektornan ku bo ta bisa dikon mester a subi a subi, pasobra ayera mes mi a eksperensiá esei. Pero. Den kua sektor? Un sektor di manera un kapsalon di bestia, anto e tambe a subi ku dies dòler. Ku nos ta paga sesenta, awor kel a subi ku dies dòler, ku men setenta bo tin ku paga. Ta ku ki ta kòrta e Bon, ya, mi ta, si, esei a hasié nos tambe, mi ta kòrda poko dia bai, mi ta kòrda presis na unda tambe, ku tòg hende ke a bisa tende, manera pelamentu mes tambe a subi, e barbero ta bisa bo ku el a subi, e men nos a bai un kaminda tambe, anto nan a bisa no el a subi ku sinku dòler, ke men di, ta tur kaminda el a subi, oke bon. Wak, den e kaso aki nochi, nos a bringa pa algu, pa e minimo loon subi, pero nos a bringa tambe i den CD nos tin henter un brief, henter un raport, henter un documento traha, caminda nos a bin cu tur e puntonan como sibo cu nos ta bisa tende, haci esaki, haci esaki, bo ta tene e gastunan abao. Awor, nos a lucha pa esaki, pero e parti di e tene gasto abou no ta nos competencia. Einan nos no, nos por avisa, nos por yuda, nos por trece. Con e palabra avisa? No, conseha, conseha, conseha. Mi tin cu bay echt kitele. Conseho, nos ta duna conseho, nos a conseha pa haci esakinan. Pero no ta nos ta instancia pa hacié. Anto nos ta kere, sigur nos tin par eksperto den kas, tambe ku a bini ku tur esakinan, a skibi esakinan i nos ta tin reunion tambe ku nos gobièrnu, BC, pa wak ku nan por atendé kosnan aki. Nos sa manera leinan di peso, nos sa di diferente lei ku tin kaminda nan por preis, ku nan por kontrolá. Anto ta na nan pa hasi esaki. Tin un otro kos, transporte públiko tambe nos a bisa pa introdusié. Te ainda nan no a introdusié. Kaminda nos ta bisa si bo introdusi esaki, hende ki ta spar nos a konta sigur kasi doshen dòler. Hende ki ta ta baha, gastu ta baha. Pero ainda e no a yega, nos ta spera ku nan lo introdusié i mi ta kere ku si. Mira Hulanda bolbe pone sèn. Si, m'a mira, mi tambe a mira un video ku a mira nan a bolbe buta sèn. Ke men di nos sigur komo si bo lo keda atento i nos lo bolbe pidi un reunion ku e bestuurcollege aki pa nos por bolbe papia riba e topikonan aki, pasobra si no. E ta e ta sigui bai, e no ta bai baha. Bo ta mira produktonan tambe di mesun batch, di mesun tempu, temporada, bo ta mira ku e preis aki ta asina aki, esun otro a bira asina aki. Anto tambe nos sa ku i nos a tende di ekspertonan ku mester kambia leinan di kòntròl tambe. Nos a tende ku tin hopi yaten den e lei, pero oke, e ora ei ta nifiká ku kambi'é, hasi, hasi algu. Pasobra mientrastantu no hasi algu, si tempu ta bai I ora ku e preisnan aki subi ta difísil pa nan bini abou. Ke men di nos nos ta siguiendo esaki hopi djaserka komo sibu i nos lo keda tresé den nos reunionnan nan. Bo ta akseptá ku ta pa motibu di sueldo mínimo su oumento preis bida bira mas karu? No, mi ta mi ta kere ta aprobechá di e subida aki anto pa bisa ku tur kos tin ku subi. Pero mi no ta kere ku ta pa e motibu ei nan a probechá dje situashon. Pasobra laga nos sinsero kaba pa años kaba e preisnan ta haltu i no ta tin e kòntròlnan aki, no ta tin nada ta sosodé di parti di nos gobièrnu. Ke men di. Lokual mi sa un ku bon tienda pa konsumidónan ta saka e preisnan mas barata, te seisonan por hasi tambe, anto ta keda na abo komo kumpradó unda bo ta bai i ta keda na abo tambe ku si e ta karu, si e ta un kos ku mester ku bo ta keda sin kumpr'é òf bo ta kumpr'é. Ke men di mi ta kere ta gewoon a probechá dje situashon i tur hende ta bisa ku tur kos a subi. Sindikalismo, pero tambe den e kas ki polítika, tur partido polítiko a anunsiá ku nan ta na fabor di sinta na mesa pa yega na introdukshon di un penshun general. Kon leu esei ta? Bon, e penshun general aki mi ta, mi nos a papiele, nos tine den CD tambe, pero ainda No, e no, bo por bisa ainda e no E ta kurú. a, e ta kurú, ainda nada no a bini di dje, e ta ainda papiamentu, politikonan tur a kore kampaña kuné anochi, nos tur a mira ku nan ta tiné, pero ya, awor aki bo tin un gobièrnu kasinta ku no t'ei mas i bo tin un gobièrnu nobo, ke men mi ta spera ku e gobièrnu aki si lo tum'é na serio I lo introducié, mi por a mira si un diputado cu den un reunion ca bisa cu ta cos cu un algo cu mester bin cu e ta para trai dje, ke men di awor nos ta kere ban pa wak pa logr'é y no keda na palabra so, pero ta algo hopi importante pa e pueblo trahadó, pasobra nos sa tambe cu hopi bia e organisacion cu tin un pension ta e di dos pension anto ta un. Organisashon ku tin un cao, ku tin un sindikato. Pero nos sa di mayoria, hopi, hopi kompania na Boneiru no tin un penshon, un di dos penshon. Anto p'esei e penshon general aki ta hopi, hopi bon i mi ta kere ku ta algu ku nos por logra anochi. Oyente bo ta na liña. Hey aló, buen tarde. Dal bai. Aha, un saludo. Ah, feliz tarde, Goreni. Tende, um, escucha programa, ando tende un par di punto. Wanneer mi ta tende ah, over di salario minimo a subi, anto cu um, e parti di con um, e prijsnan tambe a subi, no? Sí. Tin un di dos aumento di salario minimo cu tin cu bin na juli, fin, ah, pa e prome di juli. Lo ta bon pa awor aki pasobra e manera ku e preisnan a subi den e lugánan tur kaminda a bai di un forma ku yono no por a kontrol'é, no por tin kontrol. Pero djawor aki pa dilanti pa e di dos subida di salario minimum ku ta bini, si awor aki nos mester lanta fo'i soño i para, manera di un stòp na e oumento di di kosto di bida, di e subida dje kosnan, produktonan ku ta subi den establesimentunan ku. Awor aki ta e ora pa par'é, anto pa ora ku e próksimo subida di salario mínimo bin aden, pa e no bole bira alarmante. Mi ta kere esei ta un akshon ku mester wòrdu, mester bai tuma right now. Anto un otro punto ku mi ta kere trese dilanti riba e parti di e dunadó di trabou, hopi bia un doño di trabou ta kuminsá un negoshi pa e gana plaka. E ta empleá hende den su servisio. Por ehèmpel, e tin hende ku ta bai atendé ku e parti atministrativo di salario di trahadónan otro ku tin den. Mi ta haña ku einan ku e persona ku ta traha den e parti di finansa, den e parti atministrativo di un kompania, no, e persona ei mester ta bon, mester wòrdu eduká òf e mester ta bon na altura kiko lei laboral ta papia di dje. Mester tin bon konosementu di lei laboral. Pasobra e asuntu ku un hende ku ta traha doshen piku ora anto bo ta pag'el na su uurloon normal ku e ta e ta gana pasobra e ta un nul nul uur kontrakt no por ta posibel. Pasobra e persona ei normal ora bo alkansá 173.33 ora ku ta loke nan ta paga pa luna un promedio di 40 ora pa siman, ocho ora pa e tin ku traha per ora ki pasa ocho ora di trabou òf 40 ora pa siman, tur loke ku bin riba e 40 ei mester wòrdu pagá konfòrm lei laboral ta indiká e e porsentahenan di overtime depende si ta keda el a keda traha despues ocho ora el a keda trabou sigui traha òf el a bai bole bin bèk bin traha. Òf ta yam'é riba su dia liber pa e bin traha. Tur tin un porsentahe. Anto mi ta kere e persona ku ta atendé ku salario den e kompania mester ta un hende ku hopi bia ta traha domingo ku esun otro ku ta tambe ta traha den field. E persona ei mester tin bon konosementu pa loke ta trata lei laboral. I bin bèk serka e trahadó mes ku ta ehersé e trabou i ta traha oranan lar tantu oranan pa bai di overtime aserka Tambe tin ku komprendé ku ta ekis kantidat di ora di overtime bo por traha pa siman, anto ku bo por claim komo overtime. Pasobra tin bia nos ta traha hopi overtime, so nos ke gana hopi sèn, pero tambe bo ta bezig ta violando e lei laboral. Anto e persona tambe mester ta bon na altura kiko e lei ta para p'e i e mester haña por ta trainingnan, kursonan òf e mester ta duik hopi den e lei laboral p'e kos. Nos konosé ku hopi trahadó no, nos hende no ta lesa riba Facebook tur sorti notisia, propaganda den tur sorti idioma, pero e lei laboral mes ku ta algu ku ta nan arma. Pa loke ta trata di nan trabou mes nan no ta lesa. Ke men di nos mester bai tene kuenta ku hopi dje parti nei falta di informashon òf falta ku nos mes komo trahadó no ta buska pa sa kiko ta nos derecho pa nos lanta para p'e. Egi nan. Danki. Bo tin reakshon? No, mi ta kere yama mi tin ku yama Renny danki. Danki pa loke el a trece dilanti y ya, sigur como un sindicalista e no por papia otro tampoco, ke men di el a el a papia corectamente no, pasobra hopi bia tambe e trahador tambe no ta interesa y e trahador tambe ke gana mas cen, pero e tambe ta duna di su banda pa viola e leynan. Anto tambe parti ke ta bisa di esun cu ta e secretaria Of human resource. Of human resource tin bia nan sa Pero tin bia tambe ku ora bo hende aki ta traha bou di mandato de doño di trabou ku ta bisa nan bo no ta paga nan konforme lei. Ki nos a tende un homber bisa ayera di di sociale zaken en tin en tin tres di mie di nuende? Si, si, nos a tende tambe un dunadó di trabou ta bisa ku en ta en tin en tin mie di sociale zaken, en tin mie di wes, en tin mie di niun hende, ta su kos e ta hasi. Anto ya, ta e e ekspreshon ei bo ta haña di par di dunadó di trabou tambe. Anto, manera mi a bisa, no esun ku ta hasi e atministrashon Ta sigui locual e dunador di trabou bis'é, anto e ta violando e ley. Ta pasey e ta nos ta bisa netamente cu inspectornan tin cu drenta e tipo di organisacionnan aki wak tur e leynan kendenan aki ta ta comete, no infra cu enan aki ta comete. Ok, tin mas Terina? Aló, bon tardi. Ya. Se mi ta siguiendo e tema, laga mi splica algo pa hendenan comprende bon. Un informacion cu mi a haya chaten, mi ta bay menciona nomber ki departamento pasobra mi tin cu proteha e hende aki pa nan ta mi algo veridico kico ta pasando pa e asunto di supervision di ley laboral. Locual cu el a splica mi ta tur cos ta pone segun regla documenta riba papel. Tarea di esunnan ku tin ku hasi aina e problema ta kuinsa pasobra esun ku ta na kabes no ta fasilitá nan òf sostené nan pa atendé ku e tarea ku e responsabilidat ku nan tin pa kontrolá. Anto ke men di ora e no tin kontrol. E kabes, mi ta ripití un bia mas, esun ku tin ku fasilitá nan ku ta na kabes no ta hasié. Anto e ora pa nan e ta bira kompliká pa nan por hasi e tipo di trabounan ai pa tin kontrol. Skucha bon ke mi ta bisa. Ta nifiká ku e sun ku tin ku duna òrdu pa atendé ku e tareanan pa esunnan ku tin ku supervisá karga nan responsabilidat, ai den e problema ta. Anto mi ta bisa, wak, e situashon ta sintá den e esun ku tin ku. E mandato pa bisa hasi hasi cierto cos, pero e no ta hacié, anto e problema ta si ta aidena, anto nan bisa ta p'esei e cosnan nan por controla nada. P'esei ta e problema. Awor, e di dos cos, esun cu ta duna permit, pasobra nos tin un industria di inmigrante ta traha akinan, ta casi tur, mi tin, nan mes ta pisa mi nan problema, Kiko kiko mi ta bisa kon nan Awor mi ta bisa nan mi ta mi ta bisa tur ora mi ta papia via radio esun ku ta duna permit pa establesimentu di kalke kompania konstrukshon loke sea esun ku ta duna kuisa splik'é pa kumpli ku e reglanan ku nos tin establesé riba e teritorio di Boneiru aki pasobra nan mes ta pone nan regla nan mes ta buska nan hendenan nan no sa di regla. Ke men ta un bòshi imigrante ta traha, nan mes ta doi trabou, nan mes ta doi trabou, anto nan no ta kumpli ku e reglanan ku nos tin establesé riba e teritorio di Boneiru aki ku ta kai e reglanan ku nos mester usa pa atendé ku hende den forma di trabou, anto ora nan ta hasié komo un eksplotashon di e trahadó. Esei ta e problema na Boneiru aki. Anto e pueblo ku ta vota, pasobra sindikato ta hasi su trabou, pero e pueblo ta vota e partido UPP. James Kroon, Clark Abraham, nan tur ku kada kua aña ku ta kada pidi boso foto. Daisy Coffie, ta nan responsabilidat di pone òrdu. Ta nan mester hasié. Anto nan no ta hasié. Entonces esei ta e problema. Kada pidi voto kada kuantu aña, anto laga tur hende bin for djafor bin hasi lokual ku nan ta ke, bula bula reglanan di gobièrnu, kaminda ku nos tin reglanan ku tur hende tin ku sigui, anto hende djafor ta bin hasié. Anto ainda e lugar ta para bira un sistema ku no ta sirbi. Sindikato ta hasi su trabou, Pero gobierno mester haci su parti. Ok. Danki. Ata esey gobierno no ta haci. Ok. A ver si boy ta awe. A ver si bo duna na boy. A ver bo haci wega. Bo pasa nan tur un map. Ok. Ban poco poco. El a bisa un cosa interesante. El a bisa paske e hefe cu tin cu duna e trabou no ta hacié. Significa cu den ora di werkgroep, ami ta haña si mi ta un trahador inspector, anto mi ta mira cu mi hefe ta stroba mi di traha, mi ta puntr'é, ta paki bo ke mi, ta ki bo tin mi tin aki nan anto? Si mi no ta traha, bo no ta laga mi traha, mi sa, mi mester mester haci un investigacion. Mester haci un investigacion. E cos cu el a bisa ta serio, mester haci un investigacion. Y e del e ultimo cu el a bisa cu politica Tambe ta responsabel, tambe ta berdad. Tambe ta berdad. Ora cu companianan establece, bo tin cu duna nan tambe bisa ta kico ta nos rol di weganan. Control. Con di. Hopi control mester nos. Duidelijk. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi. Bo escucha, bo escucha Boy papia. Ba, ba bo radio diki topo. Ya, mi skucha Boy papia hopi bon. Si, e ta rabia wea. Mi tin gana mi tin gana di sa ku Boy mes ta afiliá na un sindikato. Kai Esei sigur tambe ku ta no. hopi importante. Pasobra kaminda ku Boy ta traha tambe kisas tin kosnan iregular ta tuma lugá. Ok. Pero pero no wak e I mensahero, wak i e mensahe ki ta manda. Sí, lo esei sí, mi comprende sí, pero e tambe si wak kaminda ku e ta traha pasobra segun mi Bo kaminda ta ku e ta paseo traha. kobe awe, bo tambe ta paseo kobe awe. Ah, korekto. Anto e kos ku mi ke papia di dje un di nan ta, nos mester kuminsá bisa nos trahadónan ku e momento ku bo ta firma un kontrakt, bo mester eksigí bo takomschrijving. Si bo no a eksigí bo takomschrijving, Esei ta nifiká ku e doño di trabou ta hasi bo manera ta un all around persona bo ta den e kompania i kiko ke manda bo bai hasi bo tin ku hasi. I tin kosnan straño ku ta tuma lugá ku bo ta mira por ehèmpel ku trahadónan ta traha den horeka e mesun trahadó ku ta sirbi mesa despues ku otro hende bai e trahadó ei ta ku koi shushi ta laba ta frega den ku kiko ku kiko ke konei ta bari restaurant. Eigenlijk eseinan ta trabou pa un otro persona ku mester ta na trabou e kompania ei no ta tuma. Men mi ta eseinan tambe ta bon pa nos para ketu riba nan kuminsá averiguá nan. Anto nos na Boneiru antes nos ta tin sociale zaken. Mi no sa kon e ta yama awor aki pero mi ta Mi awel si mi ta haña hopi reklamo ku segun mi einan mi no sa ku tin antiyano ta traha ainda, pero segun mi si ta makamba so ta traha einan nos tin un problema hopi grandi pasobra hopi hende no ta aserka nan pasobra nan ta bisa bo ku si ta kontra un doño di trabou hulandes nan tin ku bai nan ta kai chikitu e doño di trabou ta subi riba nan paso esun ku tin ku konseha nan ta konseha nan Ménos kontra di e doño di trabou. Laga nos korigí mesora Den. Bebe biba su bida. Den e arbeids Kiko. afdeling arbeid no tin hulandes ta traha, ta antiano tin. E afdeling di Oké. onderstand na loketnan ta antianonan tin. Dus e chef, Oké. e direktor si ta hulandes europeo pero e e hende ku ta atendé ku kliente no ta hulandes europeo. Nos korigí pa Tremendo. e biba su bida robes. Mi ta, sí, mi ta pidi mi disculpa tambe No, ku mi tamo trese falta, asina tamo falta, dilanti. ta tende pa tende, no, no, no. Pero, pero sí. Anto, un kos ku ta hopi importante ta tambe ku mi ta haña e asuntu di nul uren contract ei. Sí, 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 un Nul desgracia. uren contract ei mester bin control. Anto mi ta haña ku di parti sindikatonan nan mester averiguá e kos ei mas djaserka Number pasobra. un prioridad. Nos ta dun'é number un prioridat awor. Ami a biba na Hulanda, m'a bin biba Boneiru bek fo'i 2011. Anto promé ku e temporada ei, ban di 2008 nei, nan a introdusí e nul uren kontrakt na Hulanda. Kiko nan a hasi e temporada ei? Nan tabata hasié baha tur hende fo'i trabou ku tin tantu aña di servisio, baha nan, duna nan nul uren kontrakt. Anto nan a us'é pa retirá diferente trahadó. ku tabata tin hopi aña di servisio ku nan sa ku nan keda traha nan lo ta tin paga nan hopi sèn. Anto awor aki e kos ei a drenta Boneiru mas tantu establesé dor di Hulandes Europeonan ka bin Boneiru a apliká e sistema akinan. Mi ta haña ku nos mester wak ku e sistema ei ta klòp den nos kultura di trabou òf nò. I si e ta klòp, Sindikatonan mester uni pa mustra forsa ku tene ki gobièrnu. E lei aki mester wòrdu kambiá pasobra e no ta funshoná manera ke ta aki na benefisio di e trahadó. Ya. Te kina mi kere keda. Danki. Danki Topo. Laga nos kuminsá ku e último ku sindikalismo ta dunando e prioridat e nul uur kontrakt. Djabièrnu mi papia un tiki mas un tempu ta kòrtiku riba ki sorto di kontrakt tin laboral. Na Boneiru, anto e nuluren tambe lo haña su su tempu. Sí, e nuluren kontrakt sigur ta riba nos lista i tambe e parti ku el a bisa di e kòntròlnan, nan tin ku sigui kontrolá. Mi ta kòrda ta tin otro un punto tambe pero. No, e promé el a bisa esun ku e kehonan no ta wòrdu atendé zuiver pasobra segun e haña informashon. No, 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 einan nos tin antiano pero tòg mi ta kere ku SZW El a bisa ta sociale zaken di antes ta SZW awor aki. Mi ta kere tog eidanan den e departamento y tin cu shuffle un tiki si pa drecha e servicio. Esey nos tur sa dje y nan tambe ta atento di dje. Si. Ta bon e nul uur contract no tog cortico. Ta bon pa nos intercambia cu otro. Wak, e nul uur e nomber ta nul uur pero de facto ta cu e job. Si. E ta bo abo come cu e de banda di e trahador. Bo ta casá, bo sin bo bo ke pa keda cas henter siman, bo ta bisa wel mi ke bay traha riba un nul uur contract, dus mi ta bisa mi ta bam un compania, mi bisa compania tende mi ta un bon kokkie of mi ta un bon waiter, si bo tin mester mi, mi tin mi ta dos dia disponibel pa bo, ocho ora. 2016. Esei ta banda di e trahadó. Banda di e dunadó di trabou, e ta bisa te den siman aki mi kas ta yen, hotel ta yen yen yen, mi no mi tin binti hende staf, pero mi no por run mi hotel ku binti hende staf, pasobra kas ta mas yen ku normal, dus mi ta buska dos hende ku tin ku no ta na trabou ku ta dispuesto ku mi yama nan, nan por bin traha dos dos dia pa mi. Entonces e ta traha tur dos banda. Den e banda ki dunadó di trabou no ta mester tur un gasto di trahadó permanente, pero e ta flexibel pa mi, di mi banda como trahadó, ku mi tampoco ke traha henter siman. E punto ta e afspraaknan ku bo ta traha ku otro. Ki ora bo ta yama mi? Pasobra bo tin tres sorto di, bo tin oproepcontract, bo tin nulurencontract y bo tin min-max contract. Por ehempel den si, den enseñansa bo tin hopi bia cu nan tin un jefrouw, nan ta bisa te nos ta garantisa bo, bo a bisa si ta mil ora tin pa aña pa duna les, nos ta garantisa bo sinku shen ora, Anto bo mester ta disponibel sinku shi ora pa aña. Ora mucha un jefrouw bira malu, nos ta dal bo un call, bo ta val in. Dus tur e cos, tur esey ta posibel den e parti di flexibel, pero bo mester tin contractnan duidelijk. No por laga mi bisa mi ta cuatro ora Mi ta bin traha, bo laga mi traha shen 65 ora, tres luna largu, seis luna largu, un aña largu, no nul uur mas. No, e nan ta, wak, e e contracto riba su mes no ta nada malu. No. Ta e manera ke ta wordu usa. I ehekutá. I ehekutá pa e dunadó di trabou na mala fide, pasobra tin dunadó di trabou tambe ku ta tene nan n'e contracto i e lei. Korekto. Pero e kos aki a sali fe man, paso el a bira un abusamentu di hende. Anto einanan Inspektornan tin ku bai dirigí i para e bagamunderia aki. Korekto. Mi hende bo ta liña. Zero nochi konta ku boso Eddie. Dal bai. Tende ki mi tin un mi tin un pregunta ku mi ta sinta kuné hopi tempunan kaba no pasobra mi a yega mira e kosnan mi sa ku kasimente e lo no ta un prorogativo di sindikalismo pero mi ta kere ku boso ta na altura si dje manera e hende pasobra nos tin hende ku ta laga bisa ku no ta legal akinan ku ta traha den konstrukshonnan ku sigur konstrukshon anto ainda mi ke puntra kon alarmante e kos aki ta mi sa ku no ta boso direktamente tin ku atende esaki pero e ta un kos hopi vervelend paso e loke ku ta pasa nos sa ku e hendenan ainda haña nan nan tin ku deporta nan pero kon alarmante e kos ei ta akinan paso bo ta tende hende bisa hende legal riba e lugar aki. I ami por bisa ku mi sa basta di esei, pero kon alarmante esei ta, diga mi den un konteksto. Danki. Bon, Eddy, mi por bisa bo ku nos no tin masha informashon, manera bo a bisa ei tambe e perioridat bo por bisa no ta serka sindikato, pero mi ta kere ta bon sigur ku nochi aki mes por yama hendenan di e departamento di imigratie, naturalisatie, anto pa nan bisa òf kamar mi sa ta kua, Pa bisa cuanto ilegal lo tin na Boneiru. Paso bisa bo cla. Nos ta usa palabra ilegal bas. No documenta. No documenta, corecto, si. No documenta tin na Boneiru. Mi ta kere lo ta algo toch pa wak djacerca si. Pasobra si esey ta tin hopi anto den e parti construccion anto tin cu haci algo cune. Si, loke Eddy laga e bisa esey aki e so far cu sindicalismo segun mi opinion humilde tin di haber cune ta Ku si e ta verstor e arbeidsmarkt, pasobra bo no tin kòntròl riba dje, sindikalismo ta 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 mira. En prinsipio sindikalismo lo apoyá pa tur hende tin trabou. Ta felisidat di hende, nos no ta mira rasa, nos no ta mira koló, so ta trabou ta felisidat di hende. Pero si e ta distur e ta saka nos merkado laboral fo'i balansa. Por ehèmpel, dor ku nan ta traha, dor ku nan tin miedu, nan ta traha barata. Stroba un hende di traha su trabou regular i gana su sènt desente, pasobra nan ta biba shete ocho drumí den un kamber, den un sala abou. E ta inhumano, no ta kontra e derecho humano. E nan si mi ta kere sindikalismo su si e ta tin konosementu di dje, e mester grita. Pasobra nos ta sali na bienestar di e ser humano, den e kaso aki e ser humano trahadó. Dus nos e asina leu. Nos por mishi kuné, pero en berdad lo ta bon e sugerencia pa nos busca un hende. Sí, pa bin papia. Nos nos mercado laboral pa futuro, cu den balansa cu desaroyo cu bo ta mira na Boneiru. Nos ta bay, nos trahadó, nos clase trahadó ta bayendo den un futuro bunita? Sí, ami ta kere esei sigur, i sigur awor aki ku bo mira e manera ku nos ta bando sindikalista tambe, sindikato, e miembronan tambe ku ta bira bo por bisa mas mònde, e miembronan tambe ku ta sigui wak nan papel. Nos sa awor aki ku tòg bo e ta pasa ainda si, pero no ku e frekuensia di antes ta ku hendenan ta firma tur kos, no. Nos ta siña nan no firma. Nos ta siña nan dieskuater dia pa kontestá i nos ta siña nan ku tur kòmbersashon ku nan ta bai, nan bai kompañá. Ke men di, Sigur mi ta mira un adelante p'e klase trado. Pa loke ta trata posibilidat di traha tambe, dus e desaroyo Sí, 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 sí. Pasobra mester, bo ta tende di diferente kompania, organisashon ku nan tin mester hende. Ke men di, Mester hende, ku si mester hende, mester hende nochi. Korekto. Ke men trabou tin. Trabou tin p'esun ku ke tra. Ban tra. Ban tra. Shonnan, te mañan, ku Dios ke. Mañan nos lo tin Stinapa acerca nos aki. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña. Nunca, nunca, otro por kita. No lubida cu loke bo siña. Nunca, nunca, otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña. Y hunto nos ta cana bay dilanti.